Ka pēhea rā te whakaaetanga a Ngāti Porou i raro i ngā whakaritenga hou a te kāwanatanga mō te Ture Takutai Moana? Koia rā te pātai i whiua atu rā ki ngā māngai o te iwi i tētahi hui nui i taua takiwā inākuanei. He whakataetae tākaro kei waenga i ngā marae o Ngāti Porou. Engari he momo whakataetae anō mā ngā kaitōrangapū. Phil Goff, nice to see you. Yeah. How's the, how's the competition going? He mea whakatau te whakaaetanga takutai moana a Ngāti Porou e te kāwanatanga o mua o Reipa. Kei te whakapono te tumuaki o ināianei, I tika tā rātou i whakatau ai. The National Party came at the Act saying this was giving too much to Maori. The Maori Party came at the Act saying this was taking things away from Maori. They're both coming from opposite perspectives. Maybe we actually did get the middle ground. Kei te wānanga tonu te kāwanatanga o Nahinara me te Pāti Māori me pēhea te whakakapi i te ture o ināianei. Nō reira e tau pēhea ana ngā whakaaro o Ngāti Porou. He pai tonu kia whakarongo tātou he aha ngā kaupapa hou e whakaritea ana e rātou mō te Foreshore and Seabed. Tēnā pea kei reira ētahi āhuatanga e taea ai e tātou te whakapakari kē atu i te whakaaetanga i waenganui i a tātou me te kāwanatanga. Nō reira he aha ngā whakaaro o te māngai Māori o Nahinara nō tēnei takiwā? Waiho ngā mahi a te kāwanatanga ki te kāwanatanga, waiho ngā mahi a te tino rangatiratanga ki ngā iwi. Koirā ētahi o aku tino tau, hiahia mō ngā iwi katoa. Ko te tikanga hei ngā marama tata e tū mai nei, ka pānuitia mai te whakataunga a te kāwanatanga. Irina Smith, Te Karere. E kore ngā tohe mō te ingoa o Whanganui e mutu kia heke rānō te kahika o taua takiwā a Michael Laws i tōna tūranga. Koirā te whakapae a Tariana Tūria, māngai tōrangapū o Te Tai Hauāuru. Hei tāna, he whakawehewehe tāngata noiho te mahi a Michael Laws, ā, i te āhua nei, ehara i te mea ko Tariana Tūria anake e whakaaro pērā ana. Nā te mea e kaha kimi ana i te kaupapa mōna ake. Kia raʻi ake ngā kaiwhakarongo i tana reo irirangi, ērā atu āhuatanga katoa. He whakawehewehe tangata noa iho te mahi. Ko te whakautu a Laws, ki te pērā rawa te kaha o ngā whakaaro o Tariana Tūria, ā kāti, me whakataetae ia i te tūranga kahika.